ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Idatdatlag nga ikan. Tampok itang aldaw iti panakigasang-gasa ti mortal a hero dito drama ana pauluan. Alipugpug! Shoo! Shoo! Pumanaw kayo, da kayo adangaw. Nagaduntikin na nyo bunga dagiti natangkaw. Ala. Nagdakilan day ta tumatayab. Agturong dito'y ayan ka. Ala. Sanmot gaya madakil abilit day to'y. Nagdisamit isang anak. Aloy, ganti nga ikan. Jesus, naggapan nga ta day to'y. Ala. Paslamot tay ikan agat gatangan ni inang ijiilit itsura na. Tay ikan nga dapayak na. Ala. Sika atao. Talaga nga ikan. Iganti nga ikan. Ala. Isu ka di tinagsaw. Oy! Sika ka di tinagsaw. Ala. Dat-datlag nga ikan da ito ah. Nagasat ka. Tasikat tinasalamak. Dito'y nagdiswa. Ha? Mapana kuma itibangir apasat tibaybay. Ite labas daytoy nalawa nga isla. Sa anak on ang makaando. Iso akapilitan. Nagdiso ako dito. Ala. Marigatan kan samat. Inandat na abong bunga. Ipangan dagiti mangala. Ha? Nakalipasa. Kat babaan ti panakabalin ni Apo ni Tuno. Aramat ko dagiti payak ko. Ken nagbalinak ahiganti. No agbotang kanya dagiti kamrod amangala. Basta. Sa anak anagasat akas iti kinunam. Gaputa ko na dagiti kalugar ka bagtitak ka no. Aan ka nga agbagti. Ha? Asikat impaltiing ti man nakabalin nga arit agiti amin anabiyag iti taaw apagsanglada. Ha? Nagasat ka at tao. Ay, kaasyan ka. Agasan ka no adda sugat mo. Saan umanayan adanggam ti ibaga. Kat ibagam to kadagiti amin amakasaritam at tao. Ibagam nga amin ada panglaw dito'y ayan nyo. Kat pumaknang to. Agpasorong to iti karayan nyo. Wait. Dagiti ikan iti baybay. Hala. Iso danto ti bagisang lat
iti naimbag agasat kada kayo amin. Kastat ibagam padakwada. Ay, pagpuripaspas kamit tin ikan. Matay ka din. Ay, ikan. Matay ka din. Ala, matay sa ngagpaisaw. Ay, agawi dak. Kat ipadamag ko kun ni inang daytoy nakita. Ikan ka no. Oy, Biday. Agpaiso ka di Jim padamag nil daw. Ay, jakman amo, mangkaloy. Ay, rumbeng nga amom. Takayan ayat mo day di amuluong. Ala, saan mo't Ay. Pagan anok mat ngay ni Eldo? Ay, di mo isakit. Ay. Awan ti amok maipapan iti impadamag na, maipapan iti higante nga ikan. Manglukluk day di amulmuluong. Nagpapanglaw tayo lang aruden ana itao dito barangay nagkutkutan. Adda pay lamang lukluko. Ay, nagpaisaw. Kita niya man. Kakabsat! Nay. Kakabsat! Akakalugara! Tinang. Oh, tinang. Ayan di mulmulong nga anak mo. Taluguban me. Ay, pang-asiyo Di ko matutupan di anak ko. Ay, kada kayo amay nga agtutungtong dito'y arubayan ti kasadutan na tao. Na. Agsargan kayo! Ha? Inang, apay asimurot kayo. Gaputa may sakamot nga ulaw, tinang. Ulaw Ah. Ulaw ka na. Anak mo, jay kaluksaw dan. Ngam di mo kit din isakit. Ay, sus. Inang, Kada kayo amin! Di yu ibaga amulmulong jay apok. Tagpaiso timbaga na. Ay, pag kunamot, bakit kulya? In kayo ijay bangkag asokso kayan ni Ildo. Makita yu ijay ti kinapudnaw. Ay, intay man nga ron kitaan. Ay, agpaiso mat gayam ti linawlawat ni Ildaw. Agasam, nagado ti karnito'y nagpayak ahigan ti nga ikan. Umanayan na pagbibingayan tayo asa nga barangayan. Ay, di na kami rabraman. Na kami senior citizen. Anya, saan kayo bumingay? Amatasong. Saanan? Ay, podno, ti ko na ni pare tasong. Si dayo lang day ta karne, ti datdatlag nga ikan. Oray siya. Di dak ibingayan tadyak kayat ti agsida dita. Oray ni Ildo nga po ko. Di yu ibingayan. Saan nga agsida day jay. Inang, di mo kumainakman ni Ildo. Ay, sos tinang. Talaga asaan ang makibingay ni Ildo. Siya akong timang ibagbaga. Pudno ti ko na ni apong ko akulya. Sa anak ngagsida iti karni dayta nagpayak ahiganti nga ikan. Ah, kasta. Ala, tapno saan ka mat aluge. Kukwam laengan jay nagdadakala si itna. Ay, Yawid mo jay duri na. Ken ti si bubukol nga ulo na. Ta ipindang mo. So nakakita iti dayta nagraranudan tayo. Tikit din ulo kun si itlang ti bagi na. Liman mat amulmulo. Ay, di yu katawan. Banwar ni Ildo nga apo. Isu arumbang nga agyaman kayo kan kwada. Mala! Ito loyokit din. Nga ata-atadwan day takarne. Tayawid yun. Nagadupay la sa uyo. Wag, agawaan nyo abing-bingayon dayta. Tapumanaw kayon dito'y bangkagmay. Nagkarawat kayo kitin at ang tao. Saan ka nga agsaw iti kasta kapsat kulya? Mabisbisinan da piman. Iso akastada. Bay-bay am idan. Naimbag nga oras mo, Adi. Ha? Ay,
Kastamot kaka. Adi kunam kanyak. Iso kaka kunak mait. Nya. Kasla ina una ka akabsat ko. Una niya. Ay, kaka. Kita lang makita ka dito yung lugar niya. Taga ano ka? Taga sa bali nga ili, adik. Huh? Agpaspasyarak. Kitni, nakadano nak dito ayan nyo. Kasta? Ay, Adda ka di parikot mo? Ne, anya dayta nabalkot iti bulong ti saba asang sangwan. iso ti pakariribukak. Pinartida. Dinaan ano dagiti si itken ti duri na. Nagraman ti ulo na. Anya dayta aya? Higanti nga ikan ang nagpayak. Anya? Luka isak ta kita Wan. Kita amon. Nagbatad arulog ti ikan. Awan apulos natda alasag kadag iti saksak ti duri ken siit na. Uray ti ulo na. Nakirkiran iti husto ti lasag na. Dayta timbati da bingay ikaw. Ha? Jak kayat asidaon ti karni dayjay nga ikan. Ngem dagiti kalugarak. Nagrarawat da. Kasta? Anyat pamayam iti dayta asiit. When norurog ti higanti nga ikan. Ibilag ko Idaing ko kastanan. Ta i-display to ije balay may. Nasaysayat pay. Dayta ti kanayon to amay palagipkan ka. Nga iti na minsan. Addadat-datlag nga ikan asimmangbay ka. Man, ay wanak da ito'y arurog ti higanti nga ikan. Uray no ibagbagada amulmulo ngak. Asawaan ka kuman biday. Hangam madi ka mait. Talaga man, Jack. Ingka garom iti sa bali. Manjak mait. Si kalaang ti kayat ko. Makaumakan, Ildo. Panawan kan dito yung balkon mi. Nay, apay nga panawan nakmutin biday. Asawaan ka kuman. Hoy! Agsubli ka dito biday, my love. Hoy! Ildo! Ay na, Umanaw ka ditan, ta sumublata! mga kaloy. Ha! Agbibisin kamot nga agaraman niya. Di ka agbabain! Anay! Ha! Anay! Pinarusukan nakmutin. Anay Ala! ko. Pumanaw kan, tasyak ti mangaram kinibiday. Di na kapagan ano, gapo tasyak ti kayat na. Nakakasyak. Ha! Apay agastoy ti pampamayanda kanyak. Pariirak langin dito yung igit ti karayan. Nag-awid akong kang parbangaw. Uray kasilag mo ti bulan. Nangyay dayjay. Kaslan nagadot ka gargaraw dito karayan. Nangyay dayjay. Nakitaan. Agrin kayo amin! Kakalugarak dito yung nagkutkutan! Agitugot kayo iti patukay! Uno pasagad! Apang iluganan nyo kadag iti yawid nyo ahiganti nga ikan! Woo! Mapan kayo amin di karayan! Mangkaloy! Apong gudaw! Tataan no! Woo! Ing kayo agtiliwan iti ado ahiganti nga ikan! Dirisan nyo na! Nay! Hoy Ildo! Sumruman ti magtitmon, kaputa sa lag! Ay sus! Kunak tumay! Patsindak! Ta sa anak nagbagtit! Ay sus! Nakadoan nagdadakkel nga ikan! Bunog! Udang! Kas kada amin nakita ti ikan! Nagpasurong da iti karayan tayaw! Timudno timbaga kanyak idi higanti ang nagpayak nga ikan! Di ngay pinartiyaw, ang nagrarawutan nyo amay. Anay! Anay ikaw! Apay nagtapis ka ngay, kitagpay sumut timbaga. Mala!
Inkayon kakalugaran. Parabor ti bagbagan ni Ildo. Ingkay agkalapain. Tapnod da ingkay ilakaw. Ay, marudon! Mahala! Ay, bayam idan daw. Bayam ta iso dalaang ti agrarawat iti ikahan. Ang saan kung to kayat titig da kanyak asit. Wano ulo ti ikan, apong. Oo, ada ito da. Awatan latapo. Sana dakes no awatan. Pakay dayawam kit day. Sige, tagawid akon. Maturog akit day. Imbag pa'y ni apong lakay. Kay sakit na. Idin to kadimot mairanod. Iti pagimbagan ni bagbaga. Agpadada ka ni apong akulya. Asan agamrod. Apay da gito nagado nga umay dito'y balay na eh. Nakabitbit da amin iti sakaw. Umay da nga tagyaman kan ka, Ildo? Ha? Adon ti nakakwarta katakwada. Gaputayin la ako da dagiti pinartida a higanti nga ikan. Sapay ko maatag. Yaman da kaka. Saan kat nga adda alaisin dak? Bayam latan o laisin da ka. Oh, Ildo! Nagtutulag kami. Nga awan ibelang mi apartes dagiti higanti nga ikan a pinarparti mi. Ha? Oy, bagay dagiti nagdadakil asit. Kas kada duri dagiti ikan, Ildo. Kukwang Oh, nangeg mo, Ildo. At damot bagim. Oh, yanger mo dagito ya. Naimas mo tidigo dagita sisit. No mailambong sa mundo kamatisan wano sa lamagyan. Sige. Idi suyo lat taditan dagitin sa ako yo sisiit. Ilambong kuntuman ngagpaisaw. Ramanak tuman. Sige, di sutay ka na din. Ayun na yan. Kasta ka di atalaga ti daduma at tao, Ildo. Wamay. Ditoy, bati ditoy. Kunada pa yung mulmulungak. Ang saan mo? Saan ka amulmuloong, Ildo? Sikat imang ibaga masirib. Saan ka amulmuloong? No dikat sikan ti kasiriban at aga nagkutkutan. Ha? Saan man? Sa anak mo ta masirib. Ulitak, Ildo. Siyak ti mangibaga asaan ka amulmuloong. No dikat sikat ti kasiriban. Bayam lang dagiti mangiruruman kan ka. Taagbabawi danto iti udi na. Kasta tiar aramidag. Atidlog ka nung ti pasensyak. Kunan ni apong ko abakit. Ngam saan ka nung adakas day ta? Amom, Ildo. Imayak dito'y lugar yo para kan ka. Ha? Manipod ita nga oras. Saan kan amaawagan iti mulmuloong? Gaputan na nakam ka a tao. Katap no magunod mon ti supapak ti kinalintag mo a tao. Lukatam dagita inted da asako. Anya? Alan, lukatam. Kitaam ti linaon da. Di lukatak. Ala, siripam ti linaon da ita asako. Ha? Nagsisilang mo ti makitak. Kasla. Ay, balitok dagitay. Balitok. Ay na anak ko! Baknang tayon! Ha? Baknang tayon! Ado, ti balitok tayon! Anak! Ay na! Ay, di ka aglaw Ay ah. na! Oy! Ay! Di yung ipukaw. Apay kit din ajak ipukaw! Ay, kakaruba! Ado, ti balitok may! Yahoo! Ala. Hay! Ay, di nang. Naglimbungan ti utak tanak mo. Ngam si kan samatan ti agbalin a kurang-kurang. Ay, isartang mo daytan. Hoy, Ildo! Agpaiso ka, di ti ipukpukaw ni inang mo! Ha? Ay, saan mang kaloy? Agbalansan ni inang ko. Isong agipukpukaw iti di umnaw. Ayan ti balitok yo, ha? Ah! Ayan na, tinang!
Dagita nakasako Ay sos! Isuhumot la amulmuloong ni Ildo tatimawid kan ka. Ay, Kapsat, agparbang kay kuma. Awan ti mulmuloong wenno kurang-kurang a tao. Nay, asino ka? Naggapgapwam. Tamakibibiyang kakit din iti saritaan ti limpyo atawa kas kanya. Kitaam nga umuna ti linaon dagiti intedyo asako kini Ildo. Anya? Kitaam, sakbay amang lais ka iti padam a tao. Ha? Agrimrimat. Dagiti kakasla binarita asabon? Balitok dagita? Nasa umon. Ken kitaam tirurog ti higante. Ken nagpayak nga ikan nga imasyo a pinulutan. At dayta, nakaparada iti ayan ti diding. Ha? Agrimrimat? Sana po no na ito makitkitak. Imposible! Awan na ito, mulmulong ak numamatak iti makitkitak. Palso! Palso na ito! Ay, sauce. Agam ang mangawan, jay padayo a tao. Nagunggunaan ka, Ildo. Agbalin ka pagtuladan dagiti padam a tao. Sige, itultuloy mo kumati kinaimbag mo. Wen, angin masino ka? Idi pa'y lada mo ta tinagkita, maburburtsahanak kun ka. Siyak ni Agilos, may saagayam. Sige, agpakada akon. Agsubli akon itinagapwak. Ket didakton malagip, uray pa'y nagbalinak apaset, iti panaglupos ti kasasadyo. Adios. Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasat ti mortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti madireksyon, Mary Jane Castro. Sound effects, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon